saçlarım birazcık sanki dağılır. Tarayalım mı? Hadi tarayalım, sen bir tutun. Alalım simit. Atalım. Evet, tarayalım. Evet. Biliyorsun ki Ayşe, ben sana kalmaya geldim. Evet evet, biliyorum. Şöyle. Aynaya bakmak istersen. Çok güzel olmuşum. Evet. Bak. Ben senin yatağını hazırlamıştım. Bak, terliğimiz var. Evet, koyalım. Pink Pie'cim, ilk olarak ne yapalım? Resim yapalım. Peki. Bak, burada bir sürü resim